Nuayangan kota Siatar masuk zona merah hinorhon rarak ninahona sahit COVID-10 sia diluati. Hinorhon ini digogong pamereta do manogihon akan atorok. Asa marsiurupan laho mangurui mara COVID diluat Siatar. Di hari Minggu tanggal 8 Salpu marsirupa do TNI Polri Pungan Lions Club do DPD Perwakilan Umat Buddha Indonesia Kota Pematang Siantar laho manemprok disinfektan di piga-piga inganan natorop di delani halak di luak Siantar. Inganan yang disemprot memuka maisian kantor wali kota, lapangan Merdeka, Pasar Horas, lapangan Adam Malik, dohot aka inganan na asing. Disinfektan na disemprot ima eko enjim na hapor siay gabe denggan tupar nguluan jalaboi gabe mangabati haroroni sahit COVID-10 sia. Dakolan menyemprot dohot disinfektan alai diulan sadari dohot do masker di leon petugas tu aka masyarakat na so memakai masker. Ini bulan ini kan hari Merdeka, jadi kita pas Merdeka betul-betul kita sampel obat disinfektan. Eco engine. Tujuan dari penyemprotan disinfektan ini apa, Pak? Lantaran Siantar sudah jatuh merah, kita upayakan lanskap keluarga besar kita harus usahakan menurunkan COVID-19 ini Siantar. Ulaun manemprot disinfektanon dangkolan laho mangabati haroroni site COVID-10 sia. Alai dohok do laho manomu haroroni ari hamonangan di tanggal 10 Agustus di bagas bulan waluon. Siantar Toba TV mabaritahon.